Nakita mo na naman yung pusa. Dali. Ayun o, ayun si Biburo. Ayun o, nagkakamot doon. Si Jervin nakatingin o. Punta mo na, dali. Nahayaan na kita. Ngayon, matanda ka na. Gawin mo na lahat ng gusto mo. Punta mo na. Sige na. Jervin. Okay, Ket, kalabas ng dila. Ha? Ayun na, ayun na. Napunta. Ayun yung Ket. Ayun na. Nagaya ni Jervin yan eh. Pinaga ni Dila. Panig Dila ng Ket. Ayun na, ayun na. Wow, wow, wee. Nanonood ah. Kumilos ka. Tiramad na. Lahat. Nabusog na eh. Parang baboy lang eh. Pag busog eh, naantok na eh. Nakagising lang naman. Wow! Wow, wow, wee! Nalaw na, nawawawi pala yan, ha? Wawawi pala yan, eh, oh. Lagay mo dun sa gilid yung... Sayo na. Sayo na. Sayo daw, sabi ni Willie. Ikaw ba'y tanga? Wow! Taas ay pawa. Oh. Ganyan ba sayaw mo? Naku po, cha-cha pala gusto mo eh. Oh. Dali, dance. Dance, dali ah. No. Abot. Ganda pa ng mukha ah. Dance. Parang nagwawala lang eh. Sayaw. Sayaw. Dance. Oh, dance. Sino ba sayaw? Oh, dance. Ay, yung kamay, babe. Sayaw. Panuorin niya pa eh. Paano ba yung sayaw na yan? Sayaw daw. Paano sayaw? Wow! Sumigaw ng wow. Wow! Sumiyaw ng wow. Kembot. Yan na kembot. Kembot! Kembot.
Hapon. Kembot! Okay, enjoy ka, ah.